Jamais. Viens te battre, Paul. Je garderai ta tête en trophée. L'ami des Saxons vient se battre. Tu diriges un clan de scélérats, Rouen. Oui, mais qui saigne à blanc ce pays depuis deux étés. Et tout ce qu'il y a sur ce rivage. Laisse tomber, Horace, roi, et ce ne sera jamais toi. Et alors quoi? C'est Castigo en cage? Tu dois être aveugle pour le soutenir. La Niflheim et sa croyure seront les seuls. Nous devons régner sur eux, ami Bello. Les asservir, pas les traiter en égaux. Nous valons mieux qu'eux, tous autant qu'ils sont. Ne me traîne pas dans la fosse à Purin où tu te vautres. Le Niflheim et sa froidure seront les seules récompenses de tes actes. Le Valhalla est mon seul destin, mais je ne compte pas y aller aujourd'hui. Pourquoi un Danois se bat-il au Saxon? Et surtout celui-là! Il possède en abondance ce dont tu manques. Il est digne de régner, de diriger. Moi, je n'ai qu'un simple voleur. Merci. Tu te commets avec ces bons à rien, ces verras, et en échange de quoi? D'un lopin de terre et d'une promesse de paix? Eivor, non! Il doit être jugé devant Dieu, une assemblée légitime. Mon règne ne commencera pas en versant plus de sang que nécessaire. Un autre affront flagrant. Pour les méfaits qu'il a commis, cet homme doit mourir. Les anciennes lois sont claires. Ce sont les terres d'Oswald, où il doit régner comme il l'entend. Eivor s'incline devant les rois. Défier un roi, c'est l'humilier. S'il perd son honneur, l'Estanglie ne pourra guérir. Et ton honneur, Eivor, jusqu'où consens-tu à le sacrifier? Le roi légitime d'Estanglie t'a fait grâce aujourd'hui. Qu'il en soit ainsi. La compassion est une vertu qui sied à chacun, Eivor, toi y compris. Merci.